Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, hás gorí añí Aikká Fai TV kamottú Muhammad Shakir bái, onorar bái, te alhamdulillah, añára ekkán en zagat ma aiccí, endilla zagat aiccí ze Fuktu elaka loiriya, yián Fuktu elaka loiriya. Ji, ji. Te Fuktu elaka loi ekkán zagat aiccí ze, endilla zagat de, hondilla en hoilé añár háyator ma no dekí, héndilla hodún musolman, sairó dhákottú Mog loire héndilla guzara gorédde héndilla hodún baf bái ain dóre lot faiyí. Tóile kessú ítara sóla sali goijjé, sóla sali goijjé de, mani añára zindigi musolman así, kolima foijjí de musolman ókkol hondilla táki de, hondilla zulum ódde, yíanoré buzí fa buzí de beca beci afsus laiggé, añára baf bái ain guzara gorédde zaga inor mare. Hás gorí eçé ekkán madarasa nái de, fuainde fonná fori no faredde, yíanolla buli re beca beci aros goijjé, ar mahallar manúic ókkol beggún ore buzí bundiyóre, don dolot beggún furat diyóre ki boni giyói, beggún ottór muhtaj boni giyói. Te ottór muhtaj boni giyói en hoilé tarár gín tará mani, hamaiyóre hái no fare, héndilla goríyóre uggúa imam solai no fare. Hé surot uore mani de cíl ki buli hoó, añárar zin bidecór mare báiyain asé, itarare dorhás goillé añára kessú aros goijjúm, héndilla niyot gorí añárar kessú zimmadar ókkol diyé. Toi incállah tará kessú hotá hoibó, onora fúniba buli umid acá goijjúm incállah. Toi hás gorí añárar imam sáb asé, imam sáb loi kessú hotá hoiyúm, mani onottún ki monzur moksud de añárar báiyaindóre ekká hoi dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, añára elóm de asé Tulifarangor ei Fuktu elaka, Kinifarang refugee camp de asé, Sulifarang, Sulifarang. Ji. Mani Kinifarang, Kinifarang hoó de yíanoré. Kinifarangor bútore amoto Sulifara hoó de zaga yíanor mahaldar mani manúic ókkol. Kinifarangor IDP camp ot mazé riziya. Ji, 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 ji. Kinifarangor IDP camp ot mazé. Añára ekkán Sulifarangor ekkán de asé mahaldar iya. Ji. Sulifarangor farar bútore ekkán mahaldar. Tóile de asé añára alhamdulillah bout bosóror beci hocto goríyore de asé, ei mosjid tánore de asé salai aiyír, añára fuain madrasa yó nái de hásiyóte. Ehón añárattún ekkán beci akka akki óiye, mani tong mikká óiye. Te alhamdulillah, añára ei fuain así, onora dehór, fuain yún de asé beci hocto gorí bahár fure, kene kene goromor mousumor mazé goromot fora fore, kene kene cítor mousumor mazé cíte fare fuaindóre. Tóile en halotor mazé añára alhamdulillah Islamor talimore, Kuranor talimore jari raikki. Te alhamdulillah añárattú ekka hocto óiye, tóile hoito mone hoódde, ei añárattún de asé Tuane ba foila ekkán gura mikká madrasa tulailam. Yían de asé Tuanor mazé báñgi giyói. Yar barottún de asé arekkán madrasa bena goríbolla buli aijjó héddur añárattún no, aijjó bena no. Tóile kiyólla hoité gele gorib mahalda. Tóile eggúa imam salaité uddá de asé beci hocto gorí, e macót thiañ o macót, e macót thiañ o macót gorí héndilla gorí sala foredde ekkán mosjid. Tóile de asé yíanor mazé madrasa tulon ekkán muckil mikká óiye, añárattún hasti nái. Te hé hásiyóte onora zera niki mor báiyain, musolman kalmar báiyain, ei añárar hodin de asé yá, añárar báiyain ekka fottí hodin manúic aiccé IDP camp ottún, tarár loi de asé añára kessú, ei taráre onorár hañsé hotá un foóñsaibálla buli taráre loi añára kessú hotá hoi, tará hoódde faribá en hoiyé de asé añára onor hás gorí zará kalmar báiyain bahár decór mazé asó, te onoráre añára ei murubbi óite de asé mi, ei mosjidor imam sáb, toi mi óite de asé beggúne de asé beci dorhás gorídde. Onora zodi añárar ekkán fuain foraibálla madrasar entezam gorí di faródde óile. Onorár monzurul moksus óiye de, yáni añára madrasa ekkán, mani ekkán madrasa tonhá, añára ekkán mosjidor tonhá solai no fari, añára madrasa bañdí no fari. Ji, yáni ji, di sual. Ji, ji, ji. Te ehón fuaindóre goribotor obostár mare, yáni uottí roid, tolottú sáni nái. Sáni. Toi yián óilde mosjid, mosjid hoódde yián mare fuain fora no fare, mosjid ó héndilla, sairó dhákottú héndilla, mani, lar bera hégin diyóre, mani de cíl héndilla gorí baindí de. Toi egin mare fuain fora no fare de, itará mosjid mare fuain fora no fare, toi mosjid mare fuain fora no fare de, tóile allu ekkán héndilla madrasa nái de, yián olla buli re, fuain diyóre héndilla gorí re balut mare fana foribálla buli re, mani hítarattún cúru ói diya, héndilla gorí balut fana fore de. Toi añára aziya itará ziín niki Fuktu elakar manúic asé, iín beggín hókumot endilla manúic accíl, ziín niki Buddhist mani añárar gair koum ókkol asé, hítarar zulumor bútore bicicca itará nithain gorédde eçé. Te añára ziín niki aziya musolman hátire kolma foijjé de, yiánor hátire Añára baf báiyain buli hoi babozi de, añára ekkán mani zagat aiccí, yíanor mazé dekíyore bicí afsús laiggé, hás gorí añára bicí mani decíl, yíanoré añára ki gorír, ítararé cúkuriya gorír, inot asé de maa boin ókkol, baf báiyain ókkoloré. Te incállah onorá zeddúr faro héddur bidecót asé de ítara zibá Kuran noóito, mani faárot óito, faárot nógosíto, faárot nógosé, oino nógosé, héndilla uggúa Kuranoré aziya añára tok foijjonto Kuran ibá aiccé. Te héndilla hodún añárar ziín niki mozulum maa boinaindor, maa boinaindor fuain ókkole fonná forer, Kuran ókkol cíker, kitab ókkol cíkibou, yíanor mazé aziya mosjid hoódde yían Allar gór, yáni modarasa hoódde yían nobir gór, héndilla ekkán zaga yíanor mazé hon hon báiyain razi asó, hon hon báiyaindóre Allah kobul goré. Hoói nofarí, hás gorí zidún bidecót asé, hítararé aros gorí añárar baf báiyain ókkole video gán incállah onorar átot dódde. Óine niziya? Te incállah hás gorí mani bos onorá dua goijjó. Incállah Allar hókumot dóiti gele onoráre zindilla torika loi hoó, Allattú kobul gorá foribóu. Añára mani zindigi bosór kucíc goilleyó, zindigi bosór mehénot goille añárattú honó ham noóibou. Bos Allattú kobul gorá dóiti gele sekendor befar, buijjó niya? Onoráre hoómot diri. Te incállah bos onorá dua goijjó, incállah Allah zodi kobul goijjé dóiti gele incállah onoráre ki añára surut gorí diyar incállah acá goríba de incállah. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.